Un día esto fue llegando de magna sjó og okkar fallegast og besta í fólk. Þið verið að hvetja þau alla leið og gefa þeim góðan og persónulega stuðning. Héðan, um að gera, um að lyfta þessu þakki af húsinu, um að láta bergið brotna, gera eitthvað alveg til. Rúmba, rú eða sjó, Edda, Baddi, Palli, Camilo, Gyða, Hanna og Kjartan settu sig í stellingar og bluggu til eitthvað algjörlega frábært. Af hverju hann ykkur listanum? Andri? Gjörðu þið svo með? Hay que elevar la conciencia. Más de mí, más de mí.
blöndu fyrir að stofna salsa Ísland. Með langar sig að þakka Eddu-Lúsi blöndu fyrir að stofna salsa Ísland. Og hafa svona mikinn áhuga og kraft fyrir því að sýna og dansa og hafa gaman, eins og við erum að gera hér. Fyrir því og öllu því sem við ætlum að gera hér í kvöld og erum búin að gera, ætlum við að klappa eins og vitlisingur og öskra. Yeah! Dansa. Dansa.